uthando lungaka, enani uthando lungaka, uthando lukaJesu, enani uthando lungaka, enani uthando lungaka, enani uthando lungaka, uthando lukaJesu, enani uthando lungaka, enani uthando lungaka, enani uthando lungaka, uthando lukaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyamubingelela egameni likaJesu, uKristu waseNazaretha. Hallelujah. Silana namhlanje ethokoza. Hallelujah. Mathokoza mahle. Silana namhlanje sizomtshela ngendaba kaJesu. Hallelujah. Sizomikhumbuza mhlawumbe niyazi. Sizomikhumbuza ke uJesu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Alikho igama esinikeziweyo ngaphansi kwezulu. Hallelujah. Igama kaJesu kuphela. uJesu izinethokoza namhlanje. Namhlanje izinethokoza uJesu. Namhlanje uJesu uyakubiza. Hallelujah. Uthi izani kimi mina nonke nisindwayo nisinokumthwalo siyasindisana. Hallelujah. Siyasindisana. Phendukani ethokoza. Phendukani uJesu uyanibiza. Phendukani ethokoza. Phendukani ethokoza. Phendukani. Phendukani. Isango lomusa livuliwe. Ethokoza. uJesu uyanibiza. Phendukani. Lahlani konke. Lahlani utshwala. Ethokoza. Lahlani utshwala. Lahlani utshwala. Lahlani igwayi. Ethokoza. Lahlani insango. Ethokoza. Lahlani konke. Uyanibiza uJesu namhlanje. Uyanibiza uJesu. Ethokoza. Lahlani ukuthakatha. Lahlani ukuthakatha. Ethokoza. Hallelujah. Lahlani ukuthakatha. Lahlani utshwala. Awutshwala Nkosi yami. Ethokoza. Umusa Nkosi. Baba thela umusa. Thela umusa Nkosi. Ethokoza utshwala. Utshwala. Amaphuza face. Amaphuza face. Ethokoza. Oh Lord, thela umusa. Thela umusa Nkosi. Amaphuza face. Ethokoza. Igwayi utshwala. Baba thela umusa. Thela umusa. Ethokoza. Phendukani. Lahlani konke. Ukhona uJesu. Hallelujah. Mhlawumbe uzamile. Kade uzama. Kade uhlukana. Awukwazi ukuzisiza. Awukwazi ukuya kutshana. Nangu uJesu. Hallelujah. Nangu uJesu. Namhlanje ethokoza. Nangu uJesu. Uzakukhulula. Hallelujah. Nangu uJesu. Nangu uJesu. Kade uzama ukutshana utshana. Kade uzama ukuhlukana kwawe. Nensango. Nabafazi. Namadoda. Nangu uJesu. Hallelujah. Nangu uJesu. Nangu indoda. Indoda yamadoda. uJesu igama lakhe. Hallelujah. uJesu. Ozani uJesu. Ozani uJesu. Ozani mathokoza. Ozani. Ozani uJesu. Uyakhulula uJesu. Akenzi ngcono. Akenzi ngcono. Akenzi ngcono uJesu. Uyakhulula. Namhlanje ngiyifakazi nami. Nami ngiyifakazi namhlanje. Ngangiphuza nami. Ngangidakwa nami. Ngangibhema nami igwayi. Ngangibhema imfango nami. Ngangikhulula uJesu. Hallelujah. Ngangihamba izangoma nami. Ngangizihamba izangoma. Azange ngithole lutho lapho. Angitholanga lutho. Amanga kuphela. Amanga ngamanga. Azange ngithole lutho ezangomeni. Kodwa uJesu. Hallelujah. uJesu igama lakhe. Wafika uJesu. Wangikhulula. Elithi iBhayibheli okhulula nguye. Khulekile abanyaniso. Wangikhulula uJesu. Namhlanje nangu uJesu. Hallelujah. Mathokoza. Ozani uJesu. Hallelujah. Uyakhulula uJesu.
Jesu, oza kuJesu, oza la kuJesu, akuhlanze ngegazi lakhe. Haleluya. Oza kuJesu, lahlani konke abamakhwapheni ethokoza, lahlani. Haleluya. Lahla emakhwapheni, lahla ama-roll-ons. Haleluya. Ethokoza, lahla emakhwapheni, lahlani imijolo, ningajoli Satani. Haleluya. Lahlani imijolo, lahlani imifebe, lahlani imifebe. Ethokoza, ezani kuJesu. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Yalere kila sheti kila shuleti dili satane bekimusuti maka haya fedile iyanere bekiba sheti kiba shuleti dili satane le satane kimusuti maka haya fedi yakala le fatene luna basi Hallelujah. Amen. Similar party. Yehova sizile namhlanje rikhile bona kitawulelani wena keni bona kasheri kitawubona tikhethi hajasolasala ntelifuthe kalibisela Jesu lemadia hai kirelwana ukaswe bona kirelwana ukasula hauna utata bona ukasula lena kitwate maskalisane majele kitwate umpetile kataka matela uJesu umpulisite lena ukaphule kitwate uprofeta wena ukaphule akele nna kileka simana sona sekharu sebitsweng re ke Jesu nna khale ke tsamaya batsadi ba ntsamaisa dingakeng empa di a thusa sele di etsa nkenya fela mathateng a mangata a tshwantseng Jesu o ila nlokolla ho wena Jesu le wena ka seno a ka nlokolla re tle ka lerato fe bene tle ka lerato di tlo bolela le wena a ko re mamele ngwaneso a ko re mamele le ka tsatsi le leng le wena o tla bolela hore ke le ka mamela ka tsatsi lela ha bana ba bolela ba le strateng ba hatsela ba tletsimba ba bona ke tlela mothong ke tletse wena bela ska bona batho ba tletse strateng bona na re ke tletse wena dilo tebetsa ha Jesu o re tlisitse wena mara re tla bolela le wena fela ngwaneso re ko jwetsa hore wena stofi sena tsanang ka sona strateng
se tla isa diheleng. Bona pholoswa hobane wena wa tseba seo se etsang, o tseba mathata o leng mo wena, o tseba dibe tseo tsamayang ho tsona. Empa ba bang e sebilane ba bang ba tseba, wena wa tseba hore sebi ha se a loka, empa ke a tseba ngwanaka hore wena o isitswe ke mathata monneng eo o tsitswe ke mathata wa lebala Jesu. Ka seno ke tletse o tlo hopotsa hore ka hlola o hlola le ona mathatana ka lebaka la Jesu fela, o ka hlola le mathatana ka lebaka la Jesu. Ha o tlamela o iphepe nna hore o ntshe mathateng, o kene monneng o ntse o sa tjhelete empa ha o na lethabo, hobane ha na lethabo le yena a ka se fe lethabo ke la Jesu fela, lethabo ke la Jesu fela. Bona bjala bo ka se lebetse mathata, bjala bona bo ka se lebetse mathata, ko lebala fela o tauwe ha fetsa fela o hlaphoela wa hopola hape hore ke na le mathata a santsana le teng, empa ho na le yena a na le matla ka hodima mathatana kaofela. Ke ena ke phela hao mona ke tlo bolela le wena, o itse ke tlo phela hao mona ke tlo bolela le wena. A re bona e tla monneng wa motho, ha ke re o ye monneng wa motho hore o tla tseya mathata ao. Bona le dikeledi tsa hao di ka se tlose mathata ha wena o fela o sa tle ho Jesu. Ke na Jesu fela a tshwarelang dibe, ke ena tshwarelang dibe. Bona o tsamaya le ka dishote seterateng empa ke bona ha o tsebe. Ke tletse ko o jwetsa hore bona tsena dishote tsena di apara seterateng tse kgadisa banna ka tsona, ke tsona tse etsetsang mathata le ho feta, di etsetsa mathata le ho feta, di bitsetsa mathata le ho feta. O nahana hore ba o rata, ba o rate? Ke tletse ko o jwetsa hore ha ba o rate, ha ba o rate, ba rata seo se rekisang. Wena wa rekisa, o nahana hore ba o rata? Ha ba o rate, wa rekisa, ba ratile seo se rekisang. A ke re o se ntshitse tsamaya ka sona seterateng, o batla hore ba bone hore wena o jwang. Modimo o file hore wena ha o na le monna, ha o na le monna halle tsena Modimo a o fileng sona, ha ba lebe Modimo a re Modimo ke a leboha ka mpho ena o mphileng yona. Empa wena o tsamaisa seterateng mona hore banna kaofela ba e bone, banna bana kaofela ba le seterateng mona ba tsamaya ba robala le wena ha o tsebe. O nahana hore thobalano ke mphetong fela, ha a se phetho fela thobalano ka o kgalla fela o sa robetse le wena, o tsene tlo ahlola ka lebaka la hore o robetse le wena. Ipotse o robetse le banna ba bakae, o ntso re bana ba bang ke baskidifebe, o ntso re ba bang ke difebe, hobane wena o rona le monna le mong fela o sa o nyalang o nyala, o se febe le wena ka re ho ya ka Bibele o se febe. Ha o tsamaya seterateng o ntso apere borikgwe bo hlahisitse marao ka ntle, o se febe ngwaneso, o santse o tsebe ka seno Modimo ba tla o pholosa, Modimo ba tla o pholosa ka seno. O batla ho bolela le wena hore o tshilafaditse lefatshe, hobane lefatshe lena le na le morena, le na le molao o tshwantseng o tsamaye ka ona. Molao ono ke hore o ska etsa sebe, o ska etsa sebe. Jwale ke tletse o tlo o jwetsa wena wa di tseba dibenyana tsena tse nyane tsena hore ke dibenyana, makana o a bolelang ke sebe, na ho utswa ona o etsang ke sebe, ho tella batsadi ya ngwanaka hore o jwetse ho tella basadi ke sebe nthwena. Ha o tlo tella monna hao ke sebe, wena tella monna hao bolele ka mokgwa o batlang ke sebe nthwena. Modimo o file monna ena hore mo thabise, ha thaba ka lebaka ha ba tekena o ntso mo isa dithabeleng, o tsamaya dithabele ka lebaka la hao, o batla o tla ntlong ha o so o robetse a tsebe o robala, ha o mo kgutsisi, o tsamaya o ntso o bolela le ka yena mona seterateng mona, o tsamaya o ntso o bolela le batsadi ba hao ba tseba tse tsohle, le metswalle ya hao e tseba tse tsohle ka monna wa hao. Ke sebe ntho e etsang, ke sebe le wena monna, ke sebe ntho ya hore o ska rata mosadi,
ke sebe ho na le tsela ya ho rata mosadi ka Jesu a tlo ruta ho tshwanetse ho rata mosadi jwang o rata ho ruta ska phamisa letsoho mosadi wa hao o tshwanetse ho rata mosadi wa tlo bohlale hore modimo ke tshwanetse ke etseng ha o le tjena o tshwanetse ho batla modimo hobane lona letsoho leo le phamisang leo matimona teng a tla ruta ka tsatsi le lengwe ha se le diheleng hore o betha jwang ha o betha motho o tla rutwa a ke re wena wa tseba o betha ya sa tsebeng ho ipetela o tla rutwa ha o feta diheleng hore o tshwanetse o bethe jwang ba tla ruta ba ntse ba o tjhesa ka mollo ba tla ruta ba o rutele ho apara bona ha le monna wa tsamela le wena o le monna wa tsamela o re khaise mmele wa wena ka wa hao ka ntle ka ditho tsa ho tshwara tsa o tisitse ka rugeng bona o tshwanetse hore o tla o apara hantle tshwane o apara jwalo ka monna o tshwanetse o apara jwalo ka monna ba re ke seging buru underwear hlahile e ditshila le ba ditshila o hlahisitse underwear ka ntle hore monna ka nako bona o tsamaya o silafatsa lefatshe la modimo ka sono ke petso o tlo jwetsa hore o ditshila o re tshila hona le ya o hlatwang ka madi a hae ya o shwetseng sefapano yena ha o shwetseng sefapano a re ke tlo o tlo hlatwa ke tlo o tlo tshwarela hobane o tshilafaditse lefatshe la ka wa tshilafatsa le wena fatshe lena hona le modimo fatshe lena hona le morena o betlile o wentse empa o beile molao wa hore o tshwanetse o phele jwang o beile molao wa hore o tshwanetse o phele jwang o beile molao wa hore o tshwanetse o tshepe yena fela ha ona ye mongwe o tshwanetse mo tshepe tsona dingaka tsena o tsamayang ho tsona ha o tsebe le hore di sebeletsa satane ha o tsebe ke tsa satane tse re ke madlozi ao ke matimona e re ko jwetse ka sheno ke matimona ha ke bolele ka ntate wa hao wa shweleng o shwele jana ha o itimale nteng wa utlwa a le diheleng ha sa phelela Jesu o diheleng wa sha diheleng ha sa phelela modimo ke re o diheleng o ntse re ha go phetsa hore ntori wa nrapela hore ke buele modimo ke sa ke ntse ke tshemela diheleng mona ke a tshemona o ntshisa lo feta lo o mo tshisa lo feta o mo tshisa lo feta o mo tshisa batsadi ba ha lo feta ha ona ntho e bitswang hore ke magosi mona ha ona magosi mona re ke tlo fetsa bana ke tswa teng a ke re ba fetse maka ba re na the spirit we are the African spirit where there's no African spirit the African spirit goes to hell the African spirit will go to hell only God will save you only God will save you only God will save you Jesus amen hallelujah hallelujah Jesu Kriste ke morena haleyo le bitso le ne re buang ka lona bana ba Jesu re bua ka Jesu Kriste fela